Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department ahin penche patir piponsi Karbi Oki Projai me kedengpon. BJP Chinthong Mondola Tumpen Ingdeng Cricket Rabli BJP Foundation Day Katalondun. Courier Hormu Kart Hangpona Truck Kachingkoy. Birta gelang bang pubang pidana pansitame pini Good Friday cardom na pajariglo cardom. Pini birta ang ton pen arjuik tha. Jang miachik loni phai trogarni Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department ahin penche patir piponsi sengkan esek ajaimek kloplar alang sunalong Karbi Okipru arong ajay kedengpon. Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department ahin pen kachepatir pipon along Dikrut Pi Picnic Spot Development Committee lapen Kehai Ronghang Village arong amekaratum chelang pepen Dikrut Pi kloplar alang sunalong sengkan esek ajaimek Karbi Okipru arong ajay alir alon pen talon pon. Kalong Karbi Anglong live kela ratum don pining Karbi Anglong live team pen ladak labangso Dikrut Pi kloplar alang sunalong sidolo ladak labangso alang sunalong pini jangmi tarik Trogarni pati tolong si ilitum Karbi Okipru labangso tradisional labangso aja mek deng kono ladak ate hai ronghang arong arara tum pak sirisui jang atum labangso la ala kelang me labangso alang tu lalong kelang itu labangso kopar alang tu lalong kelang itu risui jang pedawana pedalang itu ladangan maksi alang itu Karbi arona tak pedalang itu sikar clipper cenglok alang itu labangso cepat tamjiben alang itu ladak alang itu labangso alang tu lalong sini labangso Okipru mate okiri asai me alang itu deng kolom Natilang ino yang saya jangan tu kalau ni aling tu parang ada kan sama alang tu penangan uteng nu orang lo lapen penangan orang itu long lo lagi curi orang dari so jangan tu man Natilang lo alang tu dalang me pinglang tak lepuan nak kelang me alang sun lain itu Karbi arana tang binong lo itu mau Okipru pulau tu itu alira lon penong si alang itu disuai jangan tu tak si alang itu labang so Okipru labang so aja me alang itu deh kalau Labangso arong aje along Dikrut Pi Local Development Committee Anparta Kehai Ronghang Kamsing Teron Pari Intiarong Mirokro Dorsing Tokbi Khoesing Terang Milik arong pendanglo ki ongdung araratum chetong dunsi ni phai trogarni kloplar alang sunalong an Karbi ajudang pen kacherab lo kedo Karbi Okipru ajaimek ingsam jingpen talon ponno Labangso Okipru ajaimek along Sorkari Gambura Bodon Chandro Taro hinpen kloplar alang sun kapaching thurpon jia puthak Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department hinpen mo kewangjilang arni setami lapuan sose kaching thurasai kloplar alang sunalong kedeng ponjia phanpura em retacing hi Tourism Department in charge of setami kachoning ni padopo Karbi Okipru niletum dak kado weratum singrum se kloplar alang sun dak kelang me Dikrut Pi lapen Dikrut sok angbong alang sun lo kloplar lati dak niletum angalo tuju angbong ko Okipru Karbi niletum deng konek lo Dekram Teron report Karbi Anglong live Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency ke parlu Chinthong BJP Mondola Sahem Rongjang Phongalong kinamtang jangmi poni phai trogarni ingdeng plikep rapli Foundation Day talondon Lasualong Alohia Manpeng Pen, Chinthong Local MEC Avijit Kro, Chinthong Mondol BJP Amaipu Samson Rongphar, Kongchon Bang Bidasing Tisopen Chenglok, Penangan Chetong Dunsi, Mai Mesen Pen Pachunpon. Local MEC Avijit Kro Hinpen Lamthe Kachapaklang Ponateng Pulote, Non Kevangji, Jang Minipai Inkoi Arnipen, Towar Kaselam Chengponpo, Lapen Long Thom Atowar Anta, claim chengpon poputa nang than pachini don lason si long thom atowar setame selampon la poputa pherangkya thengnu lamthe chepaklangpon lapen towara jo ke doa kula la tuma phan setame kaprek adim kimrang pipon thu poputa lamthe chepaklangpon lason si amtereng pen arlong langdo
dihun pen rong jang phong pen chicken adak atowar an non lom pen amat kaselam chengpon phit popusi chin thong local MSC pen phirangkia thengno lam thei chepak langpon chin thong long ke development ke non ke pen ana development nang le lo litum ase le ke chak chot kali lo non ke ase kar kilo tipini ke nilitum ke degree college putame langhunjar long si wander chin thong a constituency ke degree college ke ili tumi mang te himan milang je college dak do yibon pu monsta pinier ni CM sarna kang hon pen ili tum phanda degree college da wan pilo sikadu ka geta me kar la nili tum chin thongara don la pen kar bin ngora don phan me nili tum hin pen mane CM sar phani do hin men ke choro par pilo sar nili tum pini pen mang ke li tum ke tata mobile ke chet khap yok pot council basi chet khap long degree college ke pianing na sponsor ning kan pen cheng gim ola chengelo la ke survey ta bangelo na pen allotment ta tangelo non tender ke call po mu tiklo lompen tender ke call i thamse angring ke tam kulukunchi pen himari rong phar karbeng long live kedamtang jangmia chikloni phai trogarni ani kang sampor phai plia por malom bokalia police station ke parlo langmili segun abari angdeng towar ke galong courier ahormu kar thangpen dimapur anat kepang no boma porahur chingkoi buposi birta long birta kelong do natenke online service mate courier ahormu kar thangatra AS28A 0522 Dimapur anat kedam boma porahur katebar kepang tang cherajok tovar ke galong chepharle phitlo bonta katewara tuma bang kopai ki mejok areng hukiso avelang nonamat bangso kachingkoya motor bokolia police station atum pensi chepari deng ponlo phuluni pendel chuna rongti karbiang longlai आमर जीवन अदवाई किनांग जी अतुमा फान इसी बिरटा केमी बांगसो अदवाई नोन के कार्बियांग लोंग पेन वेस्ट कार्बियांग लोंग लोंग सेतामी लोंग पोन इकजी लापेन आन पार्टा नांगली ना होक दामदे हेम तोट लुन पेन नांगली हेम आन नांगे पथन कोक मते होम डिलीवरी आवर साइज सेतामी दो इकजी लसी हुमरी इग्नोन आमर जीवन मिली किसो प्राय निकाल फ्रीफो तेंगेलो किसो बेमार के लसन हलो ये phong phong su phu so ro phu ming mang phu ka ti apa mek ke choro da son do kisu diabetes kisu kan ar keplo doai da chulo ghatta kisu chelang nam ulo di mapura chelang amlo di puda chelang amlo ge dongka ge pharmacy the ge doai the ge ne sinam ge lo dan nona mangela so doai chu det pen ge asap che do ni dan ta yang chelo chiklu yon do lu chu क्लार डाकपेन काचिनी जियाफान ट्रॉक्सी फाइवे हिनी ट्रॉक फो फाइवे ट्रॉक्सी नेरकेपलोंग हुमरी इग्नोन jangmia chikloni phai trok arni India adadalong manpeng ke thenai India president Draupadi Murmu hinpen asamalong rialong gaj utsav amayalong ka chetong dunjia phan ni phai trok arni kajiranga kohora long an nangpali tanglo Draupadi Murmu asamalong rialong ni ni apharman doji Lapuson si President Draupadi Murmu hinpen program official ajaimek gaj utsav amai pen kachera block along an ke pali dunjia phan setami kachisik dolo Birta kirit dunlong atengke President Murmu kedam ke bangke joy ki japhan Special Indian Air Force arot mate aircraft si sikdang ponlo la peni phai trogar ni bangke Kohora Forest Range Kaziranga National Park along si sang ponpo President Draupadi Murmu hinpan Assam along rialong alang ni India adelong manpeng ke thenai ang hoi along ingni pondet pen phong ni po nangka humri Labang sonang kahumri along thang kasik sak lapena kisung ke pavide japhan Assam Chief Minister setami President Draupadi Murmu aphan Assam along ke chak pa mi japhan chisik pa mi lopusi lamthi chepak langpong Gaj utsav lake ningkan esek arongaji aninkan wang setami Kaziranga National Park along Asian aingnara tumaphan kirai kompon japhan si labang so arongaji talon ponber Labangso arongaje kacepatir pipon lake forest lapen tourism sai kamatum hendo alang litumaki mang lake non ke dobom munit lapen ingnarang bong lamki ke pajut lapen ke wangjilang arni ke pawi ponde japhan kabo ipon hendo
National Desk Report Karbi Anglong Live Ningkan phoke ba phi puthot National Aeronautics and Space Administration mate NASA hinpen chiklo along ke padam thujia phan astronauts bang pli atuma phan kangwai padolo la so along chiklo along akeng ke sagdam chengji areng ki kabang phu Victor Glover astronaut lapente inut so arlo astronaut Christina Koch phansatami kangwai pon padolo Lasonsi National Aeronautics and Space Administration mate NASA hinpen non ninkan phokep so sepi puthot chiklo along an kepaleji aphanpura bangpli astronauts atuma phan amen invai ponlo labang so astronauts atuma phan Artemis 2 moon mission pamen pensi chiklo along an kepaleji aphan NASA hinpen amen pangdak ponlo labang so bangpli astronaut sangbong pen kecheng si soarlo astronaut Christina Koch lapen kecheng si areng ek astronaut Victor Glover atum sitami labang so lunar mission along astronaut Ray Wiseman lapen Jeremy Hansen atum pensi damrapet po labang so mission lake chiklo along kengpa kachipi damja phankali sitami mo kewangji lang arni kewangji crew lapen mission latuma phan towar ke thode kang henlo kedam tangsuri sira pharo sir kebra Trokebra sirkep aningkan jangmia chiklo ni phai khre CR ni henlo kecheng si Apollo mission pen chiklo along kengpa kibidam chenglo lade pen ningkan suri sira pharo sirkebra troxikebra hini matijonga chiklo ni phai khre trox CR ni henlo kepa phet nai monit Apollo space flight mission lo Houston, Texas, United States along kibipon isia jai megalongsi NASA hinpen Artemis 2 moon mission upon bangkethom US pen lapen inut ke Canada pen pu Clark dak pen rarathing no ke than pachini pon padolo non alang litu maphan arsik jit pen mission upon kenang sot aseke pipon poputa than pachini pon Bangpli astronaut sang bong pen inut soar lo la pen inut arengki ka bang phatuma phanta la pusona long kangwai pon ke NASA hin pen program ke do anang bong satami ningke isivet la pen kadu ka via phanta kang hon paching barpu ka pacha thang pon along RDP pon lo athema ke damta mission hai hue long langdam pen pangbar lote sopin so ang se la pen arengki lokatumang se International Desk Report Karbi Anglong Live Tang de pinya da Abirta ke lapan si kang tonik long